rahmatullahi wa barakatuh. Mbalo wanga olemekezeka mu Allah subhanahu wa ta'ala. Munthu akakhala zona kuti akulira maliro kuti wadandaula kwenikweni, chimene chimafunikira ukapita ku maliro kuja ndi ukayima nawo pa swala ya jeneza kumpangira duwa nzake wamwalira kuja. Ndi chimene amalakalaka mbale wathu amene wamwalira kuti kwa ife kunati timpangire ndi dua kuyima nawo pa swala paja kupempha ku Allah subhanahu wa ta'ala kuti amukhululukire. Koma zomvetsa chisoni kumaliro masiku ano kumakhala anthu ambiri amene amapita kukamperekeza mbale wawo koma saswalira jeneza. Kumachita zona ndiwo ali ndi twahara udhu ali nawo bwinobwino koma pa maliro pa jeneza sakuswali. Anthu ambiri samayima kuswali nawo. Kodi timapita ukatani? Anakhala ngati munthu wakufa uja kuti amadzuka ndikugawa makofu bweza atatimenya ife makofu kuti pasa makofu ife timakhala busy kungokamba zinkhani zotithandiza ife malumona kuti tipange duwa yomthandiza mbale wathu amene wamwalira. Paswala ya jeneza zomvetsa chisoni timangwasirira anthu okhawo ena ndi afiti, ena ali ndi zithumwa mmatumbamo akuswalira salatul janaza zomwe Allah subhanahu wa ta'ala sangala ndile duwa ya anthu amene atamba ndi afiti ndazikaswalira swala ya jeneza. Kumachita ife anthu ona kuti anthu mwina mwake osadziwika bwino ndi anthu ona kuti Allah subhanahu wa ta'ala ngati kutilandira duwa, koma inu ndine timangokhala osapita kukaswalira swala ya jeneza pamene kuti mbale wathu sitinanthandize. Kunthandiza wake ndi duwa imene timampangira pa swala ya jeneza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.